Sprawdź, jak i gdzie kupować super jakościowe ubrania, nie wydając przy tym tak ogromnej gotówki. Oczywiście jesteśmy w Lumpeksie w najtańszym dniu. I na początek znalazłam tą dużą, płócienną torbę marki Gap. Jest naprawdę pojemna, bardzo fajna i będzie idealna do letnich stylizacji. Obok był kosz z apaszkami i tu zaczęłam grzebać i zobaczyłam jakiś czarny tiul, a to okazała się bardzo fajna i modna w tym sezonie spódnica maxi. A jeśli uprawiacie sporty, to wiecie, że te ciuchy są naprawdę drogie. Takie same leginsy kosztują około 160 zł, a tu w stanie idealnym były za 7. I za 7 zł te obciachowe klapeczki, ale spokojnie, kupiłam je dla tych ozdób. Zobaczcie, jak one wyglądają, ale zrobię o tym osobną rolkę. Znalazłam też t-shirt ze wszystkimi znakami Zodiaku w stanie idealnym, oczywiście model vintage. Warto cały czas zaglądać na sekcję ze swetrami, bo tutaj znalazłam włoski sweter w świetnej jakości, świetnym stanie, 100% wełna. Była też w bardzo moim stylu bluzka z poduchami uszyta z wiskozy. A krawaty teraz rządzą, więc możecie sobie kupić za złotówkę krawat jedwabny w krawaty. A wy dajcie znać, co kupujecie najczęściej w lumpeksach.